Aijja 29 tarík Me 2021 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. NCA mazé sáin goijjé dé bagi dháin ókkolé militari hókumot loiyóre boiçókot boitó mone hoór én hoiyóre siñçí ekkán gufuniya diyé dé híyan RFA Burmese midiyaye faiyé. Kachin State-or Pakem buli hoiyóre town asé dé híyanot CDM or mazé cámil óiye dé 1000 foijjonto mastor ókkolóre hókumote hamottún félai diyé. Bormar decór zaga bo zagar mazé fottí din oin zolat bum fuçat asé. Bormar mamlare fáisala goríbar babote pablike saádde héndilla UN óite sára duniyar loi miliyóre fáisala goríbolla kucíc gorí zaiyum én hoiyóre Japanor foren ministare boyan goijjé. Thailen adde Bormar bordaror dormiyanor mazé Bormar hékule Thailenottún bekanuni hátiyar faradde hátiyar ókkol gota háilla Thailenor hókumote dóijje. 969 adde Cengkarer partir manúic ókkol ehón pablikor target boniyóre fottí din morat asé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar militarir hókumot adde hátiyar dóijje dé bagi dháin dormiyanor mazé laráire tíya goráiyóre mamlare boiçókot boiyóre fáisala goríbar babote NCA mazé sáin goijjé dé bagi dháin torfottún PPST buli hoiyóre komiti baindé dé komiti híbaye gufuniya siñçí ekkán Bormar militarir hókumot loi boiçókot boitó mone hoór én hoiyóre di feçáiye dé siñçí híyan RFA Burmese midiyaye faiyé. NCA mazé sáin goijjé dé bagi dháin torfottún NCA r ham ókkolóre amólor uore aníbolla buli hoiyóre PPST buli hoiyóre bagi dháin torfottún komiti baindé dé komiti híbaye siñçí híyanoré Bormar militarir hókumotor torfottún bagi dháin loi boiçókot boibólla buliyóre komiti baindíyóre ukáṭa hísabe zimmadar diyé dé Duniya Bucoji Rabre hoóde híbar héçe siñçí híyan diyé. Me macór 19 tarikor mazé militarir hókumotor torfottún bagi dháin loi boiçókot boibólla buliyóre komiti baindé dé híbar ukáṭa Duniya Bucoji Rabrejor zagar mazé sáin diyóre Bucoji Min Aung hoóde híbaye bagi dháin héçe siñçí ekkán dil. Siñçí híyanor mazé bagi dháin adde militarir hókumotor dormiyanor mazé boiçókot boibólla buliyóre mone hoór én hoiyóre leikké. PPST r torfottú gota háilla siñçí diyé dé híyanor mazé militarir hókumotor torfottú siñçír mazé leikké dé híyanoré cúkuriya adai gorí becá-becí kúci zahér goijjé. Bagi dháin torfottú gota háilla militarir hókumotoré siñçí diyé dé híyanor mazé ehón Bormá soledde mamla inor babote pablikottún hátiyar dóijje dé bagi dháittún, militarittún, siyasi partittú honókiyottún faida noór. Hétolla buliyóre mamlare boiçókor mazé boiyóre mocuwara goittó mone hoór én hoiyóre bagi dháin torfottú siñçí leikké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Siñçí híyanor mazé kessú dec ókkole nizor gorósi loiyóre Bormar decór mamlar uore dohól der én hoiyóre boyan goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade militarir hókumotor uldha hórtal goredde pablik ókkolóre militari adde fulice terorisi cóntaraci hámla goredde thaimor mazé militari ókkol, fulic ókkol, mastor ókkol, hókumotor sasoijja ókkol CDM or mazé cámil óiyore bagi dháin héçe zaiyóre bagi dháin loi millé dé becá-becí asé. Ehón hátiyar dóijje dé bagi dháin ókkolóre National Unity Government e PDF buli hoiyóre banaiyóre hítararé hás hátiyar mozbut gorí diyóre Bormar zalem militarir hókumotoré félaibólla kucíc goredde thaimor mazé NCA mazé sáin goijjé dé bagi dháin torfottún Bormar militarir hókumotor ere héndilla siñçí de feçáiye. Inoré sailé ossú zodi sóiyi mutabek mamla yián zodi goredde ói tákile National Unity Government or torfottún kucíc goredde iín kamiyab noóibo én hoiyóre Bormar kessú siyasotdar ókkole héndilla hoór. Siñçí de feçáiye dé híyan NCA mazé sáin goijjé dé doccúa bagi dháin moncá loi di feçáiye, yáto ezzonor moncá loi di feçáiye yián sóiyi goríyoré zana nóza. Kachin State or Pakem buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé Bormar militarir hókumotor uldha CDM or mazé cámil óiye dé hókumotor mastor 971 zonoré hamottún félai diyé, en hoiyóre gota hailla zaga híanottún mastor ókkolé héndilla hoór. Pakeng hoóde toón híanor elakar mazé militari pawaroré hári loiyóre militarir hókumotor uldha CDM or mazé cámil óiye dé hókumotor mastor 1014 zon asé. Híntin ar 35 zon baki asé, ar uin bad bakiré hamottú félai diyé, en hoiyóre mastor ókkolé héndilla boyan gorér. Pakeng hoóde toón híanor elakar mazé eskul beggúlune 1330 cán asé. Mastor ókkol beggúlune 1724 zon asé. Híntin CDM or mazé 1014 zon cámil óiye. Chin State-or Palawa buli hoiyóre toón asé dé híanor mazé Me macór 28 tarikor mazé binna 7 baze 45 minitor mazé Bormar benkot Mayekarungor mazé bum fuitte. Bum fuçonor zoriya manúic nuksan no, Mayekarungor aina taina kessú báñgi nuksan óiye, en hoiyóre zaga híanottú manúic ókkolé héndilla hoór. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade Chin State-or Palawar mazé foóila sátot bum in. Mandalay Thaingor Caubendong buli hoiyóre toón asé dé híanor elakar Nekenle buli hoiyóre fara asé dé híanor 10 klasor eskulor mazé Me macór 27 tarik raitor 2 baze oin dóijje. Raitor 2 baze oin dóijje dé híinoré raitor 4 baze oinor nifade gari ókkol aiyóre nifai faijje. Oin ín kiyólla dóijje yián sóiyi gorí hóbor faa no za. Héçe militari ókkol zaiyóre andasa lagedde manúic fañs zon dóijje, CDM or mazé cámil óiye dé híinoré zetodinman dóri no fari hétodinman wapes no zaiyum, en hoiyóre militari ókkol giyé dé híine héndilla hoór. Chin ar de Bormar bordaror dormiyanor mazé Muse buli hoiyóre toón asé dé híanor mazé yó Me macór 28 tarik binna 8 baze bum uggúa fuitte. Bum fuçiyóre manúic ekzon moijjé, tin zon zohóm óiye. Muse buli hoiyóre toón asé dé híanor rastar dháke hosara ókkol thalaiyé dé, hosara ókkol híinoré seben saiyar manúic ókkol zaiyóre hosara ókkol híin dola gorédde thaimor mazé bum fuitte. Me macór 26 tarik háñzinna yó Muse buli hoiyóre toón asé dé híanor dhaktorhánat Poiñaremu rungot Sarapa rungor mazé bum ókkol fuitte. Kintu manúic nuksan no óiye. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre terorist sontorasi hámla gorédde thaimor mazé Bormar decór zaga bo zagar mazé fottí din bum ókkol fuçat asé. Bormar mamlaré faisala goríbar babote pablike saádde héndilla UN óite sára duniyar loi miliyóre ham gorí zaiyum, en hoiyóre Japanor foren ministar Toshimitsu Motegi hoóde híbaye boyan goijjé. UN or sekretari Antonio Guterres or torfóttun Bormar mamlar babote especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Miss Christine Schreiner Bargena loiyóre Tuccu mazé gota hailla dol óiye dé thaimor mazé Japanor foren ministar híbaye boyan goijjé. Japanor foren ministare boyan goijjé dé yiánor babote Christine Schreiner Bargenaye híbare beca beci cúkuriya adai goijjé. Thailen ar de Bormar bordaror mazé bekanuni anedde hás átiyar Tacilei buli hoiyóre toón asé dé híanor dháke Thailenor hékule Mesai Miu buli hoiyóre toón asé dé híanor mazé Me macór 27 tarikor mazé dóijje. Bekanuni hátiyar ókkol dóijje dé híin kimot loiyóre sailé Amerikar dholar 1,30,000 foijjonto kimot asé. Éçe M16 pistol ar hátiyaror dana duna beca beci asé, en hoiyóre Thailenor Chiang Rai state-or 2 lombor hókumotor zimmadar Noren Rojana Stone hoóde híbaye midiya ola ókkol loiyóre press conference goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Zaga híanottún egeza Bormar mazé bekanuni hás átiyar ókkol aiyé dé hás átiyar ókkol Thailenor hókumote dóre. Sagaina Kiu buli hoiyóre toón asé dé híanor elakat Aimpau buli hoiyóre fara asé dé híanor mazé Chiang Rai-r partir torfóttun farar zimmadar hísabe diyé dé U Wung Kaing hoóde híbare muk beraiya osinno manúic duizone zaiyóre gór goli guli mariyóre mari félaiye. Hítare guli maribar age binna fozorot PDF adde hórtal goredde manúic ókkolore galali goijjé, tuáñrare añára no mani, no dhorai, kiyar no gorí, en hoiyóre fara fara guzoijjé. Guzori baade híte górot giyé dé thaimor mazé duijja osinno manúic duizon zaiyóre hítare guli mari mari félaiye. Héndilla Mum PNR Bilim buli hoiyóre toón asé dé híanor Chiang Rai-r torfóttun Miune Sirure ukótha hísafe zimmadar diyé dé híbareyó osinno manúic ókkole guli mariyóre mari félaiyé. Ehón Bormár mazé militari pawaroré hári loiyóre baade militarir hókumotoré soport gorédde Ceng Kairer parti adde 969or manúic ókkoloré pablik ókkolé target lagaiyóre fottí din mari félat asé. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, Facebook pejoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.